Troppu tirada est. Troppu tirada est. Troppu tirada. È troppo bella può essere sa mia. Cosa vuoi fare? Parti e gli altri si raggiungono o gli altri No, sono, stanno Vabbè, aspetta, finché non partiamo Mario, stai così, poi vedi tu. Spassino. Via. Che sta mangiando? Guarda il figlio, guarda, Dov'è quello piccolo piccolo? Sta mangiando. Ah! Guarda, guarda.